Халӑхран ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн тӳлемелли ҫӗнӗ саккун ялсенче мӗнле вӑя кӗнипе ҫывӑхрах паллашас тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем тӗрлӗ районта пулчӗҫ. Алексей Енейкин корреспондент Елчӗк тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Ял халӑхӗ хуҫалӑхра пухӑнакан ҫӳп-ҫапшӑн тӳлеме хӑнӑхман. Ҫав вӑхӑтрах кирлӗ мар ӑпӑр-тапӑра ҫырма-ҫатрана та сахал мар ывӑтнӑ. Иртнӗ ҫулсенче экологи ыйтӑвӗ ҫивӗчленнӗ май ҫак йӗркесӗрлӗхе хирӗҫ кашни ялта тенӗ пекех кӗрешме пуҫланӑ. Каяшсене урамсенчи ҫӳп-ҫап контейнерӗсене пӑрахнӑ е вырӑнтах укҫа тӳлесе ятарлӑ машинӑна тиесе янӑ. Елчӗкре, сӑмахран, пӗр михӗ ӑпӑр-тапӑршӑн 30 тенкӗ тӳленӗ. Урамсен сӑн-сӑпатне пӑсса ларакан контейнерсене пӑрахӑҫлама йышӑннӑ. Вӑхӑт илсе кайманни пула унта мусорсем тулса кайрӗҫ, куракӗсем, йыттисем веҫ сӗтӗретчӗҫ, унта питӗ чыссӑрччӗ ҫак урамсенче. Эпир ҫакна пӗр пилӗк ҫул каялла контейнерсем илсе, ҫавӑн пек машинасем вӑхӑтлӑ ҫӳретсе, мусорсене хӑйсем тухса кӗтсе тӑраҫҫӗ, контейнера пӑрахаҫҫӗ, тиесе каять, эпир йӗркене кӗртнӗччӗ. Ҫӗнӗ саккун ял ҫыннине пӑшӑрхантарать. Халӗ кашни ҫыннӑн ҫӳп-ҫапшӑн уйӑхсерен 74 тенкӗ ытла кӑларса хумалла. Банк урлӑ тӳленӗ май процент та тытӑнса юлать. Ял ҫынни ҫакна йышӑнасшӑнах мар. Эп шатӑрӗ ӑнланмастӑн у япалана. Бутылка пуҫтарса панӑшӑн, шӑтӑк пуҫтарса панӑшӑн укҫа паратчӗҫ пире. Халӗ пир пуҫтарса панӑшӑн пиртен укҫа илеҫ тата наоборот. Ун пек япала мая килмест ӗнтӗ. Сирӗн ҫӳп-ҫап ӑҫта пӑрахӑнать? Ҫунать кӑмакара, Апат юлашки выльӑхсене каять. А мӗн унта тухать? Пит ним те тухмасть. Навоз ҫине тӑкатпӑр эпир. Пирӗн ас Елчӗкӗн питӗ лайӑхчӗ. Тӳлеттӗмӗрччӗ ҫулталӑка. Уйӑхра пӗрре пуҫтарса каятчӗ. Шутсӑр лайӑхчӗ. Эпир унпа питӗ кӑмӑллӑччӗ. Эпир улттӑн, сӑмахран. Пирӗн пилӗкҫӗр тенкӗ уйӑха шутла ҫулталӑка ултӑ пин, пӗр пенси. Халӑх шутне кура малашне Елчӗк районӗнче пурӑнакансене кӑна ҫулталӑкра 35 пине яхӑн тонна ҫӳп-ҫапшӑн тӳлеттерме пуҫлаҫҫӗ. Ун чухлӗ ӑпӑр-тапӑр ку тӑрӑхра нихҫан та пулман. Ӑна кӑштан тупмалла ун чухлӗ. Вот эпир иртнӗ ҫул пурӗ районӗпелен 5 пин тонна мусор илсе тухса кайнӑ. И хакӗ те пирӗн как раз районӗпе пуҫтарнӑ миллион ҫурӑ эпир тӳленӗ. Вот халь ҫак мусора шутланӑ хыҫҫӑн пирӗн районта кӑна районта миллион ҫурӑ уйӑха тӳлемелле. А ҫулталӑкра где-то 15 миллиона яхӑн. Унта шутласа кӑларма ҫук. Ҫавӑнпа халӑха миллионлантармалла. Питӗ халӑхсен ку енӗпе кӑмӑлсӑр. Паянхи кун 34 пин тонна ӑҫтан тупмалла ӑна? Вӑл уйӑха 170 КАМАЗ. Мӗнле пулсан та саккуна пӑхӑнмаллах. Ҫав вӑхӑтрах Елчӗксем хӑнӑхнӑ йӗркепех ӗҫлесшӗн. Урамсене контейнерсем лартмасӑр ҫӳп-ҫапа палӑртнӑ вӑхӑтра ятарлӑ машинӑна тиесе ярасшӑн. Пире ял тӑрӑхӗ график туса панӑ та эрнере виҫӗ хутчен машина килет пирӗн патне. Эпир тухатпӑр та ҫав вӑхӑтрах хурса ларатпӑр. Ҫӳп-ҫап проблеми ҫук-ку пирӗн. Хальччен те питӗ лайӑх таса тирпейлӗ пурӑнма хӑнӑхнӑ эпир. Ҫав хӑнӑхнӑ графикпех килсе тӑрсан лайӑх машина. Тӳлетпӗр эпир, тӳлеме пуҫланӑ. Районта халӗ кашни ялтах ҫакӑн евӗр ҫӳп-ҫап пухмалли лаптӑксем йӗркелеҫҫӗ. Хӑйне евӗрлӗ будкӑсене йытӑ-кушак та кӗреймест. Халӑхшӑн вара ҫакӑ меллӗ пулмалла. Ӑпӑр-тапӑр пухакан машина килессе кӗтмесӗрех унта кирек кам та ҫӳп-ҫап хӑварма пултарать. Патреккел ялӗнче кӑна ҫакӑн евӗр сакӑр будка вырнаҫтарма палӑртнӑ. Халӑхра халӗ ӑнлантару ӗҫӗ пырать. Хальлӗхе ҫӑмӑлах пулмасть ӗнтӗ, майпен, йывӑрпа килӗшекенни те пур. Ку система йӗркеленсе кайсан питӗ лайӑх пулать текеннисем те шутсӑр нумай. Анчах та ҫак хакӗ пирки кӑна калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫӳп-ҫап пухнӑшӑн тӳлемелли йӗрке ҫӗнӗ ҫултан тулли вӑя кӗрет. Унӑн усси экологи лару-тӑрӑвӗнче палӑрмалла. Халиччен укҫа тӳлес мар тесе ӑпӑр-тапӑра хутаҫсене е михӗсене тултарса ҫул айккине ывӑтса хӑваракансене те яваплӑрах пулма хистет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.